Uyafanelwa kubonga ukhathimula nebungcwele bakho ekuseni nabathi nenkosi sicula imvumiso, sicula tibongo, sicula ukujabula kwethu phambi kwakho. We give you the glory, Lord. We give you the adoration, my Father. We salute you, King Jesus. Oh yes, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Yeah! Masami. Akufanane njengekuqala kwethu bagcwele injabulo yethu ayigcwale. Sale sefika lana lesiphokophelele kufika khona. Hallelujah. Woo, thank you, Jesus. Hallelujah. Niphakamise. Enkonzweni leyayimatima ebandleni lasendulo bayatibuta labazalwane laba babona ukuthi banani lapha, yini ngathi badzakile, ukucubekani la timpilweni tabo. Yase yasukuma ingcebo leyo ingasilogwala, yathi le ngcebo, "Hhayi, manini ngikufake esithombeni sihambeni kanye kanye." Abakathakwa. Oh Nkosi yami, namhla ekuseni shengathi besingahamba nebazalwane labangakathi, ngathi besingahamba nala sibe mxoxo omunye bangcwele la sivela khona, la uNkulunkulu aqhamuka nathi khona. Le milayezo yonke lena uNkulunkulu lasinike yona isenta sibe nekuthula, siyathuthumela. Haleluya! Lokukhulu nje bagcwele kunako konke ngiloko ukuthi kufuna siphinde sibe. Ngiyakhumbula nasiqala senza isekele, kwaba ngumthandazo nanamuhla. Lokukhulu kunako konke ozethu mhlawumbe kanti phecelezi lokukhulu bagcwele ngiloko ukuthi sitawuthandaza, sidele tokhuleka. We came to break the fast, so we are going to break it in prayer. Hallelujah, hallelujah! Asijabulele bazalwane nomthandazo. Ngiyathi lokho ukuthi kuyinto lengathi matima, ngathi kuyinthaba. Hallelujah! Sigcwalise sigula amen sigcwalise. Hallelujah. Cela ngisebenzise mzalwane. Hallelujah. Sanibonani bazalwane egameni laJesu. Sanibonani bazalwane. Hallelujah. Sibonga intokazi bazalwane bakhumalo sibongo. Ngiyamthanda Jesu kakhulu. Ngimela mbikweni bazalwane ngitothatha isumnikelo. Ngicela nje bazalwane sivule ku-1 Corinthians 2. Siyafunda ku-verse 10 sifike ku-verse 12 kubaseKorinte bekuqala sahluko sesibili, verse 10 sifike verse 12 bazalwane. uNkulunkulu wembulile kithi ngamoya wakhe, ngoba Moya loNgcwele uhlolisisa konke, ngisho nalokujulile kwaNkulunkulu. Empeleni kute umuntu lowati kwalomunye umuntu ngaphandle kwemoya wakhe lokuye. Uyafanana-ke. NekwaNkulunkulu akwatiwa ngumuntfu ngaphandle kwaMoya waNkulunkulu. Kodvwa tsine asikanikwa wona umoya welive, kepha sinikwe uMoya lovela kuNkulunkulu, khona sitekwati lesikuphiwe nguNkulunkulu ngemusa wakhe. Haleluya. Sinikiwe umoya waNkulunkulu khona sitokwati lesikuphiwe. Haleluya. Bazalwane namuhla nje ngathi ngagcwala umoya longcwele kuwe. Agcwale umoya longcwele ngikhumbula nangifundza leli verse ngikhumbula Job. Lithi iBhayibheli kuJob bekune meeting in heaven and then Sathane waba khona naye kule meeting. Uthi Sathane bengisolo ngizulazula around earth. Uthi ke uNkulunkulu ubonile yini inceku yakho? Amen. Sathane Sathane akasho ukuthi bengihamba la emhlabeni ngase sengibona Job. Uthi uNkulunkulu the pride he had in Job. Wathi uyibonile yini inceku yami Job. Ngathi namhla singaba feel so much that uNkulunkulu akunotice. Athi nakahamba Sathane athi uNkulunkulu umbonile yini? Umbonile yini? Because you are so filled with the Holy Spirit. You are one with the Holy Spirit. Ubona ngisho ungekho. Ubona ngisho ungasho ukuthi let God please recognize me. Because you are one with God. Umunye naNkulunkulu. Ngathi namhla uNkulunkulu angakurecognize nje just because you are one with him. You are filled with the Holy Spirit. Bazalwane, ngiyacela sitolikela. Hallelujah. I'm not much ngalo. I'm not much ngalo. Likuphila elivangeleni. I'm not much ngalo. I'm not ngalo. Siniketa luvumo uNkulunkulu wethu nanamuhla emini yasekuseni. Siyabonga Nkosi ngekwekutsi uNkulunkulu lowetsembekile. Siyabonga Nkosi ngako konke lokuhle osentela kona. Natsi silingisa Davide nakakhuluma nemphefumulo wakhe kutsi akangayikhohlwa yonke imisebenti yemusa lomentela yona. Siniketa luvumo Nkosi ngekusibusisa ngayo yonke indlela. Naba abantwana bakho sebanikele. Ngiyabathandazela Nkosi ukuthi wena Nkulunkulu lonako konke bahambele bakhumbule Nkosi uyatati tidzingeko tabo. Hlangabetana netidzingeko tabo njengaNkulunkulu wentele batshadwa nekuvunyiswa kwegama laJesu Kristu. Amen. Kothi nxa kusayo ndivuke ndisithi Kothi nxa kusayo ndivuke ndisithi. Sibona bazalwane egameni lenkosi. Leli ngoma yethu lethu ubona wena wonke isikhathi. Nkosi emsindisisi. Ngiyamthanda Jesu bazalwane inkosi emsindisi empilo yami. Ngwakamamba sibonga. Inkosi emsindisisi. Siyabonga bazalwane ukuthi uNkulunkulu usasithanda nalamuhla. Sekanye nathi ngekhathi konke. Inkosi emsindisisi. Senior pastor babesiza namake mfundisi Mafuso namake mfundisi Mkele. Leli bandla lelihle sanibonana egameni lenkosi. Cela kuthathe ithuba zami ukuthi nemukele nonke nalabacala ngokuba nathi. Abativele basekhaya bazalwane yi-Christian Bible Church le sikhonta uNkulunkulu indodana yakhe belithi live lakhe yafa yavuka. Silapha nje bazalwane kunendzaba yengati yakhe. Amen. Namoya loyingcwele Nkosi emsinibusise. Usahamba nathi ke moya loyingcwele bazalwane dinengi tambulo losentele tona futhi sekhineni lasatatembula kule bandla Christian Bible Church. Imfishini yalapha bazalwane ukuthi sikhiphile abazalwane bagugile. Yachubeka ke bazalwane netifundziso ngoba tifundziso bazalwane akusiyinto leyenta ngelanga linye kodwa into lokuchubeka nje uyente. Kungako bazalwane live lenkosi lichubeka nje lifunda nokuthi wawaliva nga-2002 nasho ukuthi Nkosi utele encenye hhayi ukuthi utawuchubeka bese liye matawuchubeka nje libe khona. Inkosi yamsibusisa. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane okunye ukuthi uhambela bazalwane kusuka mhla ka-6 kuye prayer and fasting. Imigcobo bazalwane prayer ne-fasting. Because kulala khona umoya wengcwele fike akukhombise khona indlela. Ukumgcoka noma uphi incenye awusakhoni ukuba lapha nje kulamalanga besihlangana ngama-Tuesdays nangema-Thursdays besitana. Bathi ungene nje kule WhatsApp group ulalele uve nje umoya wengcwele ukuthi tithini tambulo. Inkosi emsibusise. Amen. Na Ezra bazalwane nakalanza bathunjwa abakhipha le ajika nabababuyisela eJerusalema chapter 8 laba besibili bese abalanza besibili ajika nabo bazalwane. Lithi ke lelivi wakuhlangana nema-challenges endleleni. Ngijatshuliswa yami lapha nasathi Ezra wakhetha ema-leaders kule ntalelwane yaka-Israyeli, wakhetha ema-leaders ngayinye ngayinye, wase uthi sase siyahlangana siyazila siyathandaza. Lapha nje chapter 8 nawufunda verse 23 uthi wawuphendula umkhuleko wethu. Inkosi emsindisile uyaphendula mzane umkhuleko, sekuthi awuphenduli ngale ndlela wena lokucabanga ngayo. Nawuthi nje Nkosi ngicela imali ngeke kwenteke incenye ukhanze sekunama-millions ebhange. Inkosi emsindisile lethetamente lelibandla bazalwane. Ngicabanga ukuthi bazalwane Thursday prayer seyitawucala beyikhona bazalwane, but ke ngoba besi-prayer and fasting besihlangana lapha ngema-Tuesdays nangema-Thursdays, sesitawubuyela ke bazalwane kulo Thursday nga-5:30 khona la. Siyanimema bazalwane ukuthi nibe kunye nathi sento inkosi emthandazo. Nawe. Lesinye bazalwane simemetelo esikhona ukuthi i-youth iye ibe. fellowship ya after church ngema-Sundays. Bathi bazalwane abazalwane sebatawucala kule veki yabo nje after church bayaqala kule fellowship yabo. So iyamenya ukuthi ayibe khona. Lesinye bazalwane sithi bobabe babacela after church bane focus nje lencane yebo yabo inkosi emsikusizi na nababeke bazalwane senior pastor ucele khona iboard kanye nebafundisi nakhona after church. Inkosi ke kusa ibusise. Ema-apologies ke bazalwane sinabalephile ongekho emkhathini wethu ubikile ukuthi angeke abe khona. Inkosi ke kusa ibusise. Lomusongaka omangalisayo, lomusongaka omangalisayo, bengingubani mina, yena wangenzela umusongaka. Bengiceliwe bangcwele ukuthi nangabe nje kunebabili esikhathini esibuka nesibukile, bengicela ukuthi nangabe nje kunababili labanebufakazi bobushisana, sisamangaliswa kulowo musa wena mina Jesu size sifike la, bangathi nje shawu bavele lo musa ongaka omangalisayo, lo musa ongaka omangalisayo, bengingubani mina. Siyaenjoya ngalespeed lesele. Ngathi-ke uNkulunkulu wangentela umusa. Manje ngisengiva itolo silenkonzweni. Ngiva bayafundisa so bathokoze ukuthi Ekuyinweleni ngibonile ukuthi hayi inceku iyanaka. Ungasuke unkulu abazalwane ukuthi ungalazi umuntu ongamati. Yazi ukubona but ke iBhayibheli isifundisa ukuthi kukhona uNkulunkulu ufuna sente kanjani. Mina kulo 21 days wami ngingene nje style bazalwane. Bona i-status sami kumele ngisho ukuthi kumele njani. Esikoleni ngicabanga ukuthi ucontribute imali kule nyanga. I'm a theatre specialist by profession. So ngisebenza nabo e-theatre nabasabuya esikoleni. Ngizama ukufundisa ngichaza ukuthi kade ingabatele ke so sifuna sale kufaka. So no sibe ubhuti nje sanakana ngambeni komlilo to the extent yokuthi nangifika e-Big Bend nami bangibidile ngoba nawunaNkulunkulu le status bese siyasho ukuthi soyi-consultant. So bangibidile last year, I think kubo-October, then nangifika lena sebayangikhombisa inkampani ayilungisele khona accommodation bengahlala iviki lonke. So bafuna kuvula i-theatre, so bafuna liso le-company. So asehlala mina yethu-ke saxoxa nje impela ukuthi manje nobhuti sewenza njani impilo yakho ngithi ke umuntu angazikhona lokuvile kwenye njani kanti kulawo malanga angathi ngo-21 days ngathi angithanda ngoba nga-2023 August bengiseJozi ngahlala 21 days ngayifundisi ngiserehab kudukile nawukubale isithembiso ngitshela ngale speed ebengihamba ngaso lela bengiyakhona. So kulo mnyaka lona kube impilo yami ishintsha ngalo-2023 ngicabanga ukuthi ngithi 21 years as an alcoholic and addiction. So, umusa kaNkulunkulu. So, ngibona ukuthi ngicabanga ukuthi udokotela ngibhalele incwadi because nasemva sesinayo. Indlela la-second day yokuba sinayo. Ngathatha i-award, beyicala kuvela le award. Yavela kule category yaba i-drunkard of the year. Into enesinto. Oh, imbona isebenze bazalwane. Ovuma uyithatha ngesibindi. So, it was the magnitude ke. Kwaba into le leyangena through imi sese high school, sese ngimfuze high school. So ekubeni imoto yakho ithi exchange. So exchange ngathi nase no understand. Incumbi yethu vele lesibuya khona besi-excela kuwo wonke. So nawo ungalani kuNkulunkulu, excela kuNkulunkulu. Angabe incwadi yakho excela incwadi. So nangalani kuletindlela lesakhetha letazidagcina tisibe nakhona bese-excela. So yahamba lapho-ke kwaqala ukuthi vele leyo sekuba ngule daily living yayo. Naso lesifiso ukuthi eyi senze kakhulu but sekude le ndlela usungakhosha ngoba sona siyabambana. Ubone bheceleni iyabambana. So but-ke nomthandazo mdala ekhaya ekholwa ngawe uyakholwa kwasishana 97 but ngikholwa kwami sonke sinama-degrees manje njalo phansi ngisakusho. Part of le nkonzo leyo nami kungifundisa lokunengi. Sifundzile bazalwane ukuthi nangabe uthola le instruction. Ithathe le instruction ungabuti makhelwane. Thatha le instruction uhambe nayo. Bese soyasuka lapho soyaseva bazalwane. Sevani bazalwane. Ngiseve bazalwane ngikhiphile levumile bazalwane. Kuthi ke lo message yale fasting uNkulunkulu asezulwini. Utawube siyangenelela tonke thina. Ngicabanga besifazane yami testimony ngathi ngalowe. Bathi to cut the long story short ukuthi batali nani ungayekeli bantu bathandazela bakubeke basathana ukomile ubathola ngoba uNkulunkulu uya unayo indlela yokusibona nasinambuyele kwasimabona hey ngiyabonga ma-12 noma-19 uNkulunkulu uphendule umthandazo wami iminyaka I pray for years every day night wathumelele umusa umphendule uphile ayibone le transformation ayibone le intervention aphile so ngasho ke namaze gogo manje lo nkulunkulu ngibonile la for that reason nami sengithatha le ndlela so akukabi lula bazalwane it's been a journey but sizamile akhona ama-opposing forces uNkulunkulu kuphela lokusitayo nakuwe nje wakubekele one month waze asidaba sibone 2 months nayo 18 months sebe siyagcina so bengingacabanga ukuthi impilo yami yonke reorganized again ngoba ngithanisho bazalwane ukuthi sathane nasiyakuthethe ushintsha le DNA yakho kona nje ngikhumbula lamanye amalanga sendatebeni ukuthi ufike ekutitsheleni ukuthi yathi mina uNkulunkulu wangidalela ukuthi ngibe star ngibeke inombolo nasufike ukutitshela lokho ukuthi hayi vele ngiyasifanana vele ngifuna ngibe ngi-level emnyama so uku-capture sathane onke lama-plans akho seka-centered around the-addiction uye wafika ngitshela mawami ukuthi mina make ngiyamala sengaba nemfati because ile mpilo yami ngale concept bekude kunayo but I got married na November ngishada ngitshela ukuthi ehlanzeni la ufuna kwakha khona le plan yale ndlu yami ukuthi na ungena ine welcome nje executive bar asizongena nabafika nje bangani bayazi ukuthi vele kusethi weekend busy athi I got a command for ukuthi executive power wakho sentaba yethu athi lemthandazo yakhona ekhaya prayer wathola i-command Njengokuthi ukati kati wemafriji ami. Ngoba nemntazana beyithi vele utaba lapha meme lo paint first time. Siyadlela ngokuphinde abantu. Yena nje sinakuya emsebenzini mina ngibeka kunyaka uyazi ukuthi utaba. That's the extent Sathane ntshontsha ngayo emhlabeni ugcine le nto so-acceptile ukuthi yani akusiyo kanjalo ne-plan yaNkulunkulu. So by the grace of God nami lo 21 days nasizayo namakoti lapha isikhathi awu namambala kubonakala sekuvela iswani. Yena ngagcina ibhesi. Tinenje lekubusiso bazalwane nami ngifisile ukuthi endleleni yami kungimi mina ngale ndlela yokuthi ngingakwesabi ukufa bazalwane ngoba according to the understanding yami encane enginayo inwele yenta ukuthi sisabe ukufa bazalwane lokusathathu sinamfo but nasophila nje iqiniso kufa kusiyinto leyo but nawusathi ucabanga vele uyakusevalweni ngifisile bazalwane ngijabule nalokuthi nibe nalabo online platform sikhona ukuhlanganyela nani nathi besingakhona ama-physical isikhathi nangabe uNkulunkulu ahola nami nje kwaba out of the blue sengibafuna la-Facebook ngathi ngizibona ifesi sathola back swale ngazama sakhaya Bazalwane ufuna sibathandazele nabaholi bebandla. Akusho ukuthi nami ngidokotela ogula. Kusho ukuthi umkhuhlane uphansi ngalokho wena abadala babo. We must pray for our mother, for our father, for all the pastors, ama-attacks akhona bazalwane. Thandazo yethu nje Awubabona ukuphumelela nathi bakhona kusithandazela sine-position yethu. Ngalawo mazwi bazalwane siyabonga ukulekelela inkosi Nkosikazi. Haleluya. Maye ngibonga umlaleli moya ogcwele ngoba leli thuba bengilivala. Bengibuka ngibele ngithanda ngivale but ngiyabonga. Ekuseni amasha teacher ube nemculo nje lothi talanani nathi. Kanti ukhona lo washo nasonke ukuthi talanani nathi. Haleluya siyabonga baba Mhlophe. Ngomuzongaka omangalisayo nomuzonga umuhle omangalisayo Siyabonga bazalwane ukuthi inkosi ihambe nathi kuze kube ngesikhathi sesisuku manje. Siyabonga nalobufakazi besebaphilile bantwana bakaNkulunkulu namhlanje ngoba ngabo lobufakazi ababufunako siyakheka bazalwane sakhane futhi lomunye nalomunye kuze ukuthi sihambe sesikanye kanye. Haleluya. Ngiyacondza ukuthi sesime ngendlela lesesime ngayo bazalwane, but ngawucela ukuthi sicale ngale nkonzo yokubreaka le-prayer and fasting. Haleluya. Ngicela basibuyisele leli tafula bazalwane, basibuyisele naleli bhokisi lokwakubhalwa kulo. Basaliletha nje leli bhokisi labalilethako bazalwane. uNkulunkulu commanded us masingena 21 days, wathi kulo 21 days lona angeke sicele bazalwane, we are not going to make any prayer request, but lesitakwenda sitawutshela uNkulunkulu sikhomithe ukuthi mina Nkosi kulo mnyaka lo wetingucuko ngifuna ukuseva ngala indlela naye. And ke safunzelwa livesi nasingena siku cross over ukuthi uNkulunkulu commanded Adam endvulo ukuthi kube nemisebenzi lalayentako sanaka ingadzi yase-Eden, and uNkulunkulu kusasetshentwa lapho. Akazange acele ukuthi ucela kuba nomfati noma kube njani. It is God lowabona ukuthi it is not good. So kwase kuthiwa we are going to serve thina kulo mnyaka lo up until God abuke ukuthi angenelwani lo muntu osaseve uNkulunkulu ngale ndlela lasamseve ngayo. So lo mnyaka ngathi hawu, akucelwa kuleli bandla lethu azokhomanda bazalwane esayini kaNkulunkulu ukuthi we are going to do things this way, ngoba lapha ekuceleni sisuke silandele tintfo vele lathi nase sisevile ukuthi asenkulunkulu sineladona. It is why ke sabalale naleli bhokisi elambi kwethu nalokuthi ke namhla abantu mncane bazalwane, it is not to preach or inzaba ye-prayer and fasting, it is just to bless lokhu esesikwene la. Ngafunda iBhayibheli, Matthew 18 verse 19, lithi iBhayibheli, whatever we have agreed upon, zaba two nje or more, savumelana ukuthi this is how we are going to do things, God in heaven honors that. So namhla ke bekuloba kuloko ukuthi thina as Christian Bible Church sesivumelana ukuthi Nkosi, this year we are not going to make any request, we are just going to serve you. We are committing ourselves ngalokubhala phasi ukuthi this is what we are going to do, and then God will honor lesivumelwano sethu esisente la emhlabeni. Inkosi emhlabeni isibusise. Back to our theme, John 2 verse 5. Bazalwane, two things lapha ngifuna ukuthi sitinake sisendele commitment kuNkulunkulu. Uthi mama Jesu kuletinceke uthi whatever he says, lokusho ukuthi we should be ready lokuthi kutaba letinkulumo letitawukhulunywa nguNkulunkulu la etimpilweni tethu. So we need to make it a point ukuthi our spiritual life iphakeme ngale ndlela yokuthi nakambula letintfo uNkulunkulu eveni nakamoya, you are able to hear the instruction, because nayithi le thing, whatever he says, sho ukuthi thina silalele uNkulunkulu kulesikhathi esingene kuso. Bese kuthi nibokwenza, kusho ukuthi the instruction that will be communicated to us, we need to carry it out njengebantwana baNkulunkulu. So ngiko lo mnyaka lona sithi, Nkosi, letintfo letikhomanda kithi, we are ready and we are willing. Now tawunaka ngenxa yenkosi yakhuluma nga-Acts chapter 2, ikhuluma ngebandla lakucala, lokho ukuthi there is a need, bazalwane, lokhu ukuthi siswa ukuthi uNkulunkulu uthithile idolo, lokho ukuthi sibandla kufanele ukuthi sinakekelane, bazalwane, kungabi ephasisini wethu nebantu labeswele kanti besikhona as the body of Christ. Lokusho ukuthi sikhalisane nemithwalo yethu lana lo msebenzi lesiwendako. So lomunye asabhala la encinye bekaneke ukuthi hey, lokhu ngathi ku outside i-reach yami manje, ndakwenda njani lo? But sizetothandaza uNkulunkulu walelena mawukhipha i-instruction commander Moses, Exodus 25, nawucala lapho nje usho la ku 31, ufuna uNkulunkulu kwakhelwa itabernacle noma indzawo yekukhontela kwaNkulunkulu. So what God did there, he gave instructions ngale tabernacle, wanika instruction ngetafula lesinkwa lesitawunikelwa uNkulunkulu, wanika instruction ngalesibane lesitawuba lapha, gave instruction ngalamafutha latawethiwa kulesibane, wamnika le instruction, a very specific, nangathi utawuqala 44 centimeters kule volume, just that. Nangathi fill the water pot to the brim, just that. So ngilandzela indzaba yokuthi Moses kule misebenzi leminingi lebesanayo, engxenye lomunye bekangathi, ah Nkosi, ngeke ngicale ngicala because I lack the skill of what you are commanding me to do, noma athi ngeke ngikhone ukusita Nkosi labethe because kwana nami ngitele mali. But when you read Exodus 21, uthi uNkulunkulu sengikhulume ke nayo nebantu labane-skill who are going to help you kulo msebenzi lo ukuthi you are willing to take up this duty. I have commanded people now who are going to help you. Losho sona ngabe usaba lokubhala usahakosi mine uNkulunkulu ukhulumile kuwa command, sukuma wena, uNkulunkulu will command other people lapha labatawusita leva uNkulunkulu lapho kwakho because le name sayisibusiso. So sikuloko nje bazalwane, siva le instruction, you receive it and carry it out. Singayibali ukuthi ngabe because uNkulunkulu uyazi ukuthi uNkulunkulu kanjani. That is why asikhomandene nenzaba forget, bazalwane, forgetting the former things. Wena uwancetha ukuthi usicela omunye ufuna ube nemali. No, just take up the instruction, God will make a way ukuze sisitana njani because le website is simple. Imali bazalwane bafake, ngibona bayabhala, then I'm going to pray bazalwane. Ngisathandaza asafanele bazalwane ukuthi sithandaze lapho la sikhona khona, sithi kubukele ukuthi lothi Nkosi sibhalele kwenda la amakhophi ethu, ngiyakholwa ukuthi siwabhalile akithi so that we. releasing them as unyaka usachubeka, sibuke ukuthi are we still following letinto lesatibhala, are we still on track kule nto lebesisitadele kaNkulunkulu. So I hope we have our copies. If nemali bagcwalisele bazalwane, bona bayabhala. Amen. Moya wami Nkosi ulambele wena sengidinga wena. Umoya wami Nkosi, umoya wami ngidinga wena. Yebo, umoya wami Nkosi yami, umoya wami ngidinga wena. Asisile bazalwane ukuthi what we have committed ourselves to do, may God equip us, may God give us the ability ukuthi sikhone ukukwenda ngale ndlela lesisibhale ngayo. Amen. Heavenly Father, we thank you namhla ekuseni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibonga nalithuba Nkosi osisiniketa yona njengabantwana bakho ukuthi besingagidalisha ngisimela ubodi sikunikele ekwendeni umsebenzi wakho njengaNkulunkulu. Livi lakho koyingcwele lisitshelile thina ukuthi kunetintfo letingakabhalwa ndzawo ngekwe-oda ngoyongcwele noma ngekwekubhalwa kwebhayibheli, besithi nasesifincumile thina njengebantwana bakho tibe nemandla ngoyongcwele kuta kube uNkulunkulu tikwente ukuthi uticonsiderishe usente Nkosi imisebenzi yakho. We are reminded of God of the woman with the issue of blood, lelithi iBhayibheli ukuthi watincumela yena enhlitiyweni yakhe ukuthi nakungathinta umphetho wengubo yakhe kutawuphiliswa, and uNkulunkulu wethembeka kuye ngokuthi abe nekukwethemba, abe nekukholelwa kuloku lesekamncumile. Nathi as a church of God sita phambi kwakho nanalibhokisi lesilibhalile, bantwana bakho Nkosi batinikela ekuthenini kunetinvo labatakwentela tona wena njengaNkulunkulu, batikhomitha ukuthi there is a way labatawuseva ngayo Nkosi kulo mnyaka lesikuwo letawudala tinguquko ngosebandleni lakho wena njengaNkulunkulu. Sasenkosi sidinikela ekuthenini whatsoever you say etibethe impilo tethu, we are ready and willing babefike nemandla okuthatha le instruction siyele ngale ndlela loyiyaletele ngayo. That is why ngosemini sithandazela ukuthi tindlebe tethu takamoya ativuleke, moya ongcwele, mehlo ethu akamoya akavuleke namhla emini egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, so that the spirit in us okhona kuvumelana namoya wakho kule nto lotakokukhuluma kithi, sikuve moya ongcwele ngiyaletela kwakho, bese sesiyenda njengekusibitela kwakho emsebenzini wakho uNkulunkulu losethi kwakho konke. Siyabonga ukuthi moya ongcwele lokhu sikuvumelana kuko silibandla, livi lakho selishilo ukuthi whatever we agree upon njengebantwana bakho, wena uNkulunkulu uyakuhonorisha lokho, wena uNkulunkulu uyethembeka kuko. Babe wethu lonemandla, throughout the year uyadati tidzingo tebantwana bakho, uyakwati kweswela kwabo. Babe wethu lonemandla, okay, we are going to meet them at the point of their need ngosekuseni egameni likaJesu kwethu oyongcwele ulalela livi lakho bese senta lapho sibitele kubo. Ebandleni lakucala kosushilo kahle wathi batinikela kosekwenteni lemisebenzi, bathengisa kose bebanako banakana wena njengaNkulunkulu kwaba nguwe lowenta umsebenzi wekubengetela Nkosi bantu labafellowshipa nabo, wabentela bagayina ngisho favor Nkosi bantu lebe baphila nabo. We give you the praise of God, we give you the glory. Satigcumela kunako esithi sitakwenta, sibona lokuthi uya-equip each and every one of us. Labanye Nkosi babhale tintfo letingetulu ngisho kwemandla abo labangadi ukuthi batatela njani, but because your word ngwengcwele selikhulumile etibethu tabo, we don't need to understand ukuthi sitawenta njani Nkosi, because you have spoken, we are going to depend our hands on God abambe nabo. Lona uNkulunkulu losikhomandela kuwo asidingi ukwati ngokuthi the process of converting water into wine ujaye kanjani wena njengaNkulunkulu. Lesikwati ukuthi ngokuthi sowukhulumile sibambele lakho osekuseni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Asifuni futhi nekwati ukuthi imisebenzi lesiyifunako sitayithola nasi-aplaye kanjani. What we want to do is to serve you, O God. Wena njengaNkulunkulu lowathi izidingo tethu nasewuyahlangabetana namunye nangamunye wethu emini egameni likaJesu. Uthembekile kuNkulunkulu wethu onemandla wonke. Your promises imihla nemalanga Baba yebo futhi thi amen. Siyazi ukuthi lokhu kukhulume for a reason ethi impilo tethu athi asesende ngoza sesende then wena njengaNkulunkulu uyasihlangabeta. In the mighty name of Jesus Christ we have prayed. Siyabona ukuthi Nkosi wami abantwana bakho lenkonzo yonke ya 21 days wembula Nkosi into lokuthi ufuna tenteke kanjani. Wakhomanda moya ocele want to keep your word. Ngaleli langa ukhulume kuJoshua Nkosi wathi lencwadi yemthetho ayibesuki Nkosi emlonyeni wakhe akazindle ngayo ebusuku wathi uthi khona-ke uyawuphumelela. Babe wethu onemandla wonke sithi nathi letiko lokukhulumile kithi asirevisite tingesuki Nkosi emlonyeni wethu ngoba kude uthukuse impumelelo yethu. Babe wethu onemandla wonke siyabonga singangena evini lakho kulesikhathi lesesikuso manje. Thandazela inceku yakho Babe loyigqobile kuthi sikhone namuhla. Sithi moya engcwele imali nayo Nkosi umana wakho unikete Nkosi isibindi unikete amandla to preach your word. Babe uvulele amandla wonke siyala-ke yonke nemimoya yasekhathini lebengafuna kuletha phithikela lebengafuna kuthumba ingqondo ebantwana bakho emini. Sithi yaxotshiswa yonke in the name of Jesus Christ of Nazareth. We are focusing on you. Kuba the instruction moya engcwele lofuna ukuyikhuluma ethi kwethu impilo tethu. Give you the praise of God. We give you the glory. In the mighty name of Jesus Christ we have prayed. Amen. Ngicela sihlabele bazalwane praise team and then our senior pastor abafundisi babesifunza ukhona bazalwane basikhona ngelivi laNkulunkulu. Ngifuna nibeka sicelo bazalwane ukuthi I know ukuthi siyathenga letinto leti lesigaba la ekhonweni tihleti sitshela ukuthi ikhathi setime njani, but because la kwashumayela umfundisi babesikhonyana wathi when we gather here, this is a very serious meeting bazalwane. Ngeke ke emhlanganweni lo serious kusiphikiswa ucingo soyohamba ucingo noma sothi ayisenalo ukuphuthuma ngoba we are here bazalwane. Ngiyacela ukuthi sinike inceku yenkosi enough time to preach bazalwane, singasukumi sesiphuma because the time disturbs the man of God. It's just one Sunday yanamuhla. Inkosi nemsayisibusiso. Hallelujah. Oh bayethe Nkosi ngcwele, oh bayethe Nkosi yami, oh bayethe Nkosi ngcwele, oh bayethe Nkosi yami, oh bayethe Nkosi yami, oh bayethe Nkosi Angithathe leli thuba-ke bazalwane bonke egameni likaJesu. Siyathokoza kakhulu bazalwane ukuthi semukele shaya namuhla sisilapha komiti house nekuva. Kute simo lesi-desperate. Kute nesifo esingasalapheki. Nkulunkulu amuhle, siyambonga ukuba kwakhe njengalobu bazalwane. Kuyasiphakamisa, kuyasivusetela futhi nathi. Nekuthi sibone ukuthi ivangeli lethu indzaba sibili. Kuyasho lapho mfowethu, umuntu ofundzile. Ufundise kodokotela, basafundzela abantu abafundzele. Akusiye umuntu nje lo ongahamba udlale ngaye, umuntu ofundzile, lo nawo okwayo. What do you mean? Yabo. But now namhla ufakaza ngamandla esiphambano. Ngeke ngilule kakhulu bazalwane, ndaba ndaba ngizama ukumbamba wani ngoba sitokhuluma lokho kusenhlitiyweni. Amen. Lokho lokubi. Evini eliphethe bazalwane asinakudlala khona iminyaka. Sivule kuMateyu 7 verse 21 saya ku 23. Lapho isihloko sami ngangibuta umbuzo uthi ngibuta umbuzo longafanele ukubutwa abazalwane kwaba i-approach eshumayelo le lekwenta ukuthi toxin isisiwe lo ile ekhuluma la ukuthi yini wena njengomntana kaNkulunkulu noma njengomuntu la esontweni letha kuholela esihogweni na. Ngokususela lapho kulamagama lasho uJesu verse 21 na 22 nakathi akusibo bonke labathi Nkosi Nkosi labayawungena embusweni wezulu. Labanye batawubala imisebenzi bathi Nkosi uyakhumbula wena mina ngangithandazela abantu esiwathi bavuke igama lakho. Ngiyakhumbula wena Nkosi ukuthi mina ngangenta ukuthi nekuthi ngishumayele egameni labantu lakho. Babale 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 nakakhuluma kanje Jesu bazalwane bekangakhulumi ngebantu abasetshwaleni right now, kepha abekhuluma ngebantu right now labagcwele emasontweni njengami nawe, kuthi akusibo bonke labathi Nkosi Nkosi labagcwele emasontweni namhla, labashumayela nje ukubamela labente konke ama-activities esiwentako la labayawungena kusindisi. My question is le ngifuna ukuthi-ke sitame ukuyiphendula noma siyiphendule ngelivi laNkulunkulu ngilokuthi ula enkonzweni uthi Nkosi Nkosi, ubonga inkosi, thandaza, uthi udemonstrate ama-gifts nalokho wona, yini letakuholela esihogweni na? Ngoba Jesu akusibo bonke, kungenteka kube wena ukulabo labangeke babe khona embusweni according to Jesus. Yini etakuholela esihogweni na? Ngoba it is my prayer every time, sonke isikhathi, because I don't want to take God for granted. Angifuni ukuqhuba kushumayele embili ngoba nami ngilabo labo bathi Nkosi Nkosi abayawuthi Nkosi ngashumayela egameni lakho. Ngihlale ngimtshela ukuthi my prayer is sekwentekile konke kwenze konke, ngifuna ukungena kuzulu, ngifuna ukumbona kuye, ngifuna ukungena ezulwini. That is my prayer and my desire and konke engikwenzayo ngibukela lapho. Haleluya. Ngaba buhlungu futhi ngeva buhlungu bazalwane and kungiphatha kabi nasekukhuluma le ndaba ngoba these faces kube kuya ngami yonke le luso ngibonako, umthandazo wami ukuthi bonke kungene ezulwini, kungabikho phakathi kwalale kubabona kona lo tawuthi Nkosi mina ngangisonta, Nkosi mina ngangalova, ngangisekomitini, Nkosi kwakunjani njani njani, but ithi Nkosi anginayo, ithi Nkosi uthi dedani kimi angizange senginati, dedani kimi ebusweni bami angizange senginati, I never knew you. Question ebusweni bami lesakubala wathi Jesu la labatawungena ngulabo labenta intsandvo abantu kaNkulunkulu. Sathi-ke bazalwane intsandvo yaNkulunkulu ngiyo yonke intsandvo yakho. Nawufuna nje intsandvo yaNkulunkulu ikuphi la? Ila angithi. Intsandvo yakho bafuna yona nje ila intsandvo yakho. But sathi njengaloku ikule ncwadi le baze sathi sawukhetha nje sibuke lokunye singasheshelana kona njengebazalwane. Ngaze ngathi kunengoma icilokwe lethi masilulekane njalo silungele lolizulu. Yeah, sinikela nje that cautiousness njengabantwana bakaNkulunkulu. Sakhetha nje lokho, sakhetha lapha, sakhetha lapha, sakhetha lapha. Asikaqedi abazalwane. Lokunye lokuqapisa abazalwane esihogweni manje. Labasonta, labasemasontweni, labanama gifts, spiritual gifts and other miraculous gifts labanye according to the scriptures. That it is unforgiveness. Yini la? Ngoba Jesu chapter 6 Mateyu uthi nani ningabaxoleli labanye nami noyihlo osezulwini ngeke anixolele. Uma wathethela uNkulunkulu uyaye ezulwini na? Nangabe uNkulunkulu akakuthethelela uyaye. Sabala lasifika ukuthi sihleti lapha nje bazalwane silimele. Silinyetwe tindzaba tema-families, salinyatwa tindzaba tasemasontweni, salinyatwa tindzaba tasemsebentini, salinyatwa tindzaba temishado noma telutsandvo, silimele. From that particular day, you took a certain decision in your life that changed your life and your social life. Because ulimele kuyo yonke le misho ulinyatwe umuntu somehow somewhere. But unfortunately laNkulunkulu lithi bazalwane lithi laNkulunkulu uma ningathetheleli noyihlo esezulwini ngeke njalo ngeke athethelele. Uma uNkulunkulu athi angithetheleli mina sho ukuthi mina nginetono ngisihogweni. How many people are going to hell from the church, from churches because of that? Ngishilo ngathi ngiyazilimela, I acknowledge even myself lo mina ngilimele kakhulu. Because I'm also human. But iBhayibheli lithi labo labangaxolelwa. Anginawungena kuloko kakhulu namhlanje basikhulume ngako last week. Number 2 esikhulume ngako last week. Safunda eBhayibhelini ukuthi bantu labase etinkonzweni labakholwako kodwa babangemagwala ba-fearful besaba as a result abafuni nekuplanwa abafuni kwenta umsebenzi they cannot do anything because bona bayesaba baze batibonge it is their attack ukuthi mina ngiyesaba ngiyatiwa i am fearful i am a coward Safunda ku-Revelation 21 verse 8 lithi lo muntu lo kule list le list le lapho unumber 1 so amagwala bese kubala abathakathi ubaba tiphini ubaba laba kuthi bonke isabelo sabo sekuchibelana lemlilo fearful people badileya bandla it's very difficult ukusebenza nomuntu osabako because there are reasons and excuses umuntu osabako Sicela sikhuluma kanjani last week kuMateo lelathi mina kuyathola one talent. Lelathi nenkosi ngesaba. Ngathatha lokungekwakho kwenta kuhle. Ngathatha lokungekwakho ngaye ngakufihla. Kokuqala kufika kanjani? Ngesaba. Uyithi inkosi yakhe layiphendula, mthatheni lo. Nimphose ngaphandle kumnyameni. Lawe bakhona kukhala nokudela kwematini. Because fear is not from God. In fact, God hates fear. Adam waqala kwesaba wahamba ubhaka ngoba asonile. If ibandla lethu abantu abesabako emagwala, the church is not going to be productive. Silele kuyoti kahle, lekutawisa umsebenzi kaNkulunkulu phambili. You are soldiers here. Mhlawumbe sekukhohliwe. You are soldiers of the cross here. Huh? Masoldiers of the cross, sesibhamu emuva. Masoldiers of the cross, nakuqhamuka abantu abapha isibhamu. Akithi ngokubhadala sesibhamu sakho, awubhadala. Lithi sabelo. Sabelo salabo sekuthebeni lemlilo. Akunandzaba ukuthi ungasonta kangaka, akunandzaba ukuthi ungaba nasiphi isikhundla esontweni, akunandzaba ukuthi ungaba wasizwa yini, akunandzaba ukuthi unayo isiphi spiritual gift. IBhayibheli lithi isabelo semagwala sechibini lemlilo. How many cowards latawungena esihogweni bazalwane? Yet they added so many numbers in churches. Ngiyazi ukukhuluma ngendaba abangavamise ukuyiva kushunyayelwa ngayo. But the Holy Spirit in these last days uNkulunkulu akhumbulela abakholwayo ukuthi you might find yourself ungena esihogweni. Ngiyakulayela nje mina ukuthi yini lengathi ikuholele esihogweni na? After being such a good Christian, a good church member, a good person, bagcine esihogweni. uNkulunkulu phela akakhona uku-adjust intweni takhe lakubekile nje ubekile noma ungakhala lakubekile uthi uNkulunkulu umthandazo wangatshelila ngantshelila ukuthi waliphila yemthandazo yemthandazo ngilokuthi umthandazo uNkulunkulu awuvakalayo second umthandazo lokhayela lokhayela umusa uNkulunkulu uphawula uNkulunkulu ovuma ukuthi Nkosi njengemphango esiphambanweni loyo uNkulunkulu uva ngaleyo minute leyo second awuphendula ngaleso sikhathi. Amen. Namhlanje bazalwane nakukhuluma nabo nganakwesithathu nje briefly. Kwesithathu was yes. Kwesifo mina yazi yes so. Lokutawuyisa abazalwane abaningi esihogweni. Ngoba bangayendanga inhlanhla yaNkulunkulu kubo. Intombi mase ngiswele pulpit lokuphuma le bawubhama ekhaya sonke. Ngenxa yalokho yakhuluma. Kwekuthi sibikele phela thina bazali ukuthi njengabantu abakholwako sibe nenhliziyo lenhle angithi noma lehlanzekile pure heart angithi but ifuna sifunde ivesi nyana asiyakhuluma wafunze Mark 7 verse 21 na 22. Mark 7 verse 21 na 22. Fundza le mhlaba. Kodwa namhlanje kodwa kuvamise Ngobe enhlitiyweni yemuntfu kuphuma imicabango lemibi, nebugwadla, nekuba, nekubulala, nekuphinga, nekukhanuka, nekukhohlakala, nekuyengana, nemanyala, nemona, nekunyuza, nekutigcabha, nebulima. Bonke bubi lobunjalo buchamuka ngekhatsi umuntfu bumngcolise. Lena bazalwane ndabulayo amagama esashisiwe. Lena bazalwane inhlitiyo lembi le. Angithi this is an evil heart, a wicked heart, inhlitiyo lembi le. Faka bomona ekhatsi, faka iso lelibi ekhatsi, kufaka tibe inkohliso yonke into, inhlitiyo lembi, imicabango lemibi. So uthi Jesu lapha ke uthi gcabha yonke le nto. Uthi Jesu ke le nhliziyo lenje letinto leti ngito letingcolisa umuntu. Nikhona lapha? Mhlawumbe niphila kule planet aniphila kini. Lala phila khona mina. Mina le planet ngiphila kuyo bazalwane solo ngakholwa. Ngibabonile nini bakholwa. Sebehlala kancane. Ngiwabonile mina ngakholwa. Ngibone ini na? Emakholwa staunch Christians. La nhliziyo lembi. Ngiyakubongela lokho kwakwazi kwakho. Nhliziyo lembi edlula dzakwa. Nhliziyo lembi edlula abantu abangakholwa. Mina ngisho ngibabonile neminyaka leminyenti ngasindziswa. Bathi ngibabonile makholwa futhi ungazi ukuthi labanye lokukholwa kuyabajova. Abe mubi kunesikhathi asangasindziswa. Asangakholwa bese uba mubi kakhulu. Bakhona kanjengami. Bakhona kanjengami bayabona abantu kanjani. Bazalwane labanye banenhliziyo lembi. Lalela, ngifuna ukukutshela alikho lizulu ebazali banhliziyo lembi. Jesu ufundisa mama. Kude umzalwane lo ungena angcolile ngoba la uJesu letinto tiyamngcolisa lo muntu. Eh? Tiyamngcolisa umuntu emngcolile. Ngeke. Lokhu isicelo sokubingelela. Kasiyambingelela vela manje. Letha lokukhulekela lapho nokudla kwakhe yonke into is dotted down everything kudla kuyacosta kanti ufuna usivakashi wena it's a problem. Angisho ukuthi ngisho ukuthi kahle phela ngisho ukuthi saphatha kudla kwena ngisho njalo ngiyakhuluma nje my experiences lezo engihlangene nazo. Kude ekhaya kungakanani kulo lenga engaka attempt nekulala kulo. Kulama siyaphuma mfethu. Naphuma. Ekhaya lemzalwane, ekhaya lemfundisi, ekhaya lemflo powerful ahlangafika enkonzweni ahlelite avete ematinyo agrine asiyeke afakaze ithole ngekho Inhliziyo injana yimbi enhliziyweni. Akwazi ukuvela nabazalwane bakhuluma nazi Jesu ukuthi yamkhombisa umuntu athi umuntu hey unelunya lo. Kazi kuve lokho. Yakuda kaze kuve. Alikaze kuve. Akhuluma ngabantu nomzali. Nenhlanhla kaze kuve lokho. Asibanemona ba. Shoro sebele ngomyatiyo baphepheya beya ehendenini kunakuwe. Nawuphethe bathi ungcono lo mphathi, ungcono lisekela lakhe lo mphathi baba. Libhubese kuzuye. Basho umzalwane. Bawucela isekeleni lakho kodwa lungazi. Khala ngayo sisitanga. Okukhuluma hayi no hamba hamba. Sokusokusa abantu hamba. Lapha uthi uyagcela usibekele yamunyaka. Ukhanya ngomanyatelo lakho ungahlomhani. Ungathani. Ngoba usithethe kuyamgqolisa umuntu. I-attitude, the spirit inside siphumela even outside. Ubonakale nalabusweni ukuthi la ngekhathi the spirit outside longiso the attitude yakho ngeke ifike. Ekholweni umzalwane. Listen Bible lami ngilo lokumgqolisa umuntu. Uma unje can you testify to anybody akuve? Can you tell anybody that Jesu akuve? Never. Why? Inhliziyo yimbi bese ingcolisa labantu bazi bathi bongo ngithi hayi wami nje. Ngoba kubantu niyasitshelana, niyasitshelana. Sangu sase sehogweni. Yeah. Yeah. Bekatshela nabo uJesu. Ngibanje sengathi kuba ngiyasitshelana mina. Hayi mina kuyadada ukuthi wakhoma uva uJesu. Ha? Instead Jesu abe very very cautious ngemagama lakhuluma. Akhuluma the right word at the right time. Nafika akhulume one word athi usho Kulokunye abinze on serious matters, decisive matters abinze. Ngifuna ukuthi ke bazalwane yini yakukholela abayisongweni na inhliziyo lembi. And even a wicked heart. Evil heart. Uneminyaka neminyaka ukhona sekwatalela uyatibonga uchaza inkuzi malanga because awusabi muntu utshela noma ngangubani wena usikhonda khonda wena yini impilo yakho Akusho ngisho iBhayibheli. Sizela kusho iBhayibheli. Uthi Jesu nawo ke manje ke lokugqolisa umuntu. Azathi umuntu longakholwa athi athathe ingqondo ingqondo abantu abangakholwa kunemali abantu abakholwa. Aprefer kuhluphekela kahedre kamzalwane kube kamzalwane khona akayi. Ngisho lusito noma lumningi kangakanani lu-in-abundance usito unabo awunikani yini lehliziyo. We are evil hearted. Angathi kuyini lefanele bayithola. Angathi kuyini. Lingilo baba. uNkulunkulu akusendele umusa. Asinawuyiswa esihogweni ukuthakatha sonke. Asinawuyiswa esihogweni ukuphinga sonke. Asinawuyiswa esihogweni ukulwa sonke. Asinawuyiswa esihogweni ukunatha sonke. Kepha bakhona batawuya esihogweni ngenxa yenhliziyo lembi ngoba bafa bangcolile. Bafa bangcolile. They cannot see God. Why? Bible ungakhohlwa Matthew 5 verse yabona verse 7 verse 8 uthi babusisiwe laba nenhliziyo ehlanzekile ngoba njani batambona baningi batambona bani laba inhliziyo njani lithi babusisiwe lawo na ufuna ukubona uNkulunkulu ufuna ukubona yena ufuna ukungena ngale ayihlale inhliziyo yakho ngaphandle kokukhohlwa khohlwa. You can be an eloquent speaker. When you come up front here, ukhulume into ethi izesikhala kanti uzobathi ukhuluma. You are very tactful and you are bold and nemagama, you are courageous. Khuluma ba bakhanze ba bahamba laba bahambe laba nje bahambe laba bantu. Ukhuluma. Azakhohlwa sakavala umlomo umlomo. Khuluma wena. Kodwa lalela uma ifica kuyibi asiyasike Jesu angakubi ake aqhekeke atinhlike tebazalwane ake akahle afake into takhe labazalwane uyayifakazela Pawula le ndzaba uyifakazela ke selo tenyama ngale kwaseGalathiya tingunani uyatibala ubala la ubala yonke into uyabala Pawula uyabala Pawula Fakazela lokwami lokusho uJesu. Hliziyo lembi. Manje maze kumele manje kube nami ngiyahlinza njengani. Manje isupha kubaleke likhuluma ngayibonakali ngempilo. Ayibonakali ngempilo inyama. Ngiva kusuke kule ndzaba ngathi ngiyagcina. Ngithi lona ndzaba ihliziyo lembi. Ekhathi Nkosi. Ekhathi calling the name of the Lord. Wathi kahle ihliziyo yakho yimbi. Ihliziyo yakho siyekela. Kusiyekela. Mayidela yakho ngicabanga sesihamba singakanani ngivamisa kusho ngangafakazela ngangatshela noma yini ngithi ngakhanda litulo enye lami indzaba eyadla indzaba yami lenzaba ngangiya eSouth Africa ngithi inyawo ngawula eGraft Swadudana seliyabuya litulo walele lana litulo Kwakhaza le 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 lamakhaya ekuqala edaladini futhi sekunemithi. Angena ngomuthi, angena ngomuthi. Ngena bangathi amambatha. Uyakwendeka. Nasebonala bangithatha. Babiyise endlini ngabona endlini leyo. Banikati bayisibhedlela basemisebenzini koJozi noma kuphi kuphi. Ayilale muntu. Bese lomkhulu wakhipha kwakhishwa tingoma odobheni kwakhishwa kwaba lidlala emashidi lamhlophe likhale ngalati banghathi ngimanti to make matters worse angahloki ngibemzake ngaphandle kimi from that time I think my late 70s kwamake ukuthi what a home maye abantu maye labantu laba Sengiyahamba lenye indaba. Ngiyohlolisa ukuthi kwakusemini ngizohlolisa. Maka umdzala ufakaza zakhaya. La ngifika khona. Amathe bathi nangena nje ngiyasala khaya. Ngimbona. Ngeke uhead. Kunjani la? Make longatiko ungathi kahle siyadana lovusela uphinde kube khona hlotshana thinte lapha. Ngathi nami umbona sibonana nje ngithi ngeke uyasiza la ekhaya la. Sikhuluma noma sikhuluma ngiyeva ukuthi akamfuni la ekhaya la. Ngiyofuna emtini wakhe. Kwabangcono kunolongale makhelwane wakhe. Lo ngasi high spiritual lo maka but uma lokholwa. Lona lokuthalaza sakhale bashaya siyabona siyabona siyabona. Ngifana umoya wala lo moya. Lo moya ne lo moya uyangihisha uyangisinza ngileke lo mculo wenhliziyo yakhe yimbi. Ngathi uyakuthanda. Senze one day sikhuluma nomfundisi wakuthi ah lo uyamana ngimanje kahle. Kusho umfundisi, former umfundisi wakhe. Noma ngicela ukuthini umoya the spirit the things the knowledge inemoya khangaleka inemoya the spirit the knowledge mona yini kune spirit sakho la ngekhathi kuwe nawukhuluma interact nebantu wafata balulungile lengekhathi ngiko Jesu athi umoya athi into lesi yamngcolisa umuntu. It is my prayer bazalwane ukuthi inhliziyo yethu ihlanzeke khona sizombona. Eh? Ngoba babusisiwe laba nenhliziyo ehlanzekile ngoba tambona. Haleluya. Eh bazalwane, niyajabula nini? Niyajabula nini? Noma nani ngishale itafula sinonke nenhliziyo lehle sishale. Nani nenhliziyo lehle elihlangelile ndambona uNkulunkulu. Bakhona bashana ngabantu. Ngabantu. Lo mkhuluma kanje uyeva ikhonto liqhubayo nje. Ngathi ngakumbamba ngawasha. Ngicela bangeni kulokhu nakulokunye ke bazalwane ba isikhathi ngesangoma. Kwangasho isihloko sakho nje kuphela. Ngasho isihloko sakho nje kuphela. Lokhu inzalo yaNkulunkulu number 1 number 5. Lokhu inzalo yaNkulunkulu lokunye kuze singayi esonweni. Ngoba ngithi mina yini etakuhola esonweni na? Lokunye kwabo kuba nenhliziyo lembi. Ngeke umbone. Khohlwa. You can be church member fine. Kodwa inkinga ama-forms akhona but akuningi anawo akhona. Ama-forms akhona. No problem with that. Kodwa ukudlala emnyango sithi inkinga nalokho uthi nje. Nakushaya noma can dance as much as you want. Don't declare phansi yabo la ngeke sithi wrong. No. Can do anything. Noma sihambe kusevusele. Can put us no problem. Come testimony time, no problem. Anything, anything. But lalela uma imbi enhliziyo yakho according to the scriptures ngeke ungene. Ngiyafana ke. Ngeke njani? Ungithumele uNkulunkulu utovala kwezwa isikhulu esesini. Ngqi ngeke ungene. Nawe inhliziyo lembi ngeke. Ngoba Jesus is not condoning inhliziyo lembi. Uthi kuyamgqolisa umuntu. Your heart is not pure. Paul confirmed that in Galatians 5. It is ungodly. Kuba nenhliziyo lembi ukhona. Ibe netinto letingasiso uNkulunkulu ukhona. You are not going to see God. What will happen with you? You are going to hell. We have never had a preacher preaching about hell. Abantu abasindisiwe, angithi? Angithi? Ngasakhuluma thina Nkosi. Speaking in tongues. Hallelujah. Hallelujah. Basi bangasashalele bathi hallelujah. Yeah. Bakumoya bazali. Kuhle lokho. Bakumoya. Baba ngathi ukukhuluma ngesihogo kithi la. Wakho was an old fashioned preacher. Yes. An old fashioned preacher that is aligned with the word of God. Yeah. Huh? Vele. Listen mina udala ngoba wathi Christian Bible. Huh? The what? Bible. That's what we are preaching here. Yes. If you need stories, never. If you need other things, mhlawumbe ngeke bakuthole njengoba ukuthola njengokufisa. But the word of God live kaNkulunkulu ngilo sibhudalwa sidla lona la. Why? Sifuna lenzalo yaNkulunkulu from the word of God. Impela kuma lapho kwezami kodwa ngisho ukuthi next week ngiyawukhuluma ngalo ukuthi lokutakwenta abantu bangangeni esimeni la esizoba khona. Kwehluleka ukuthi sithandzane njengabazalwane. Lack of loving one another or lack of love for one another. Hey, sidaye siyabuka kuthi umuntu ongathandi lomunye labanye lithini iBhayibheli ngaye na? Ngiyabona ukuthi awamnanzi sika. Ha? Ngoba kuyathi la almost more than 50% sinetitha nje sinema enemies la. More than 50% sinema enemies ethu. Emndenini, kuphi kuphi, emsebenzini, makhaya, kuphi kuphi, etikolweni, emsebenzini, konke sinema enemies ethu. Akusadingi ukuthi ukhulume sekuyadiwa nje ngoba so uvele usuqale nje nami uyazi uyazi. Usesinjani? Uyazi noma uyazi. So that is so wena unga utendela ungabi guilty. Ukwenta kube kahle. Ukwenta kube a little bit spiritual. Kuzawuvana nemuntu sitawubona kahle ukuthi listen Bible. Siyawumangala. Ngoba Jesu lengehla leza kufunda khona verse 14 13 na 14 bayingcosana ngoba nendlela eyakhona inganani wathi abahamba ngayo banganani wathi kepha indlela yokubhujiswa inganani labahamba ngayo bangaki verse 13 na 14 lapha kuMateyu 7 kothunzela ekhaya Jesu bekasho kona ekhuluma ngakho uyababa lokwaNkulunkulu lokwaNkulunkulu kuyababa kunabhelebhele lokwaNkulunkulu ngozothi prime ukuthi ngozo ufuna ube kahle nawutawuya wena nje utawuva next week sikhuluma ukuthi lokungathandi uthini uNkulunkulu ngawo na? Amen. Nkulunkulu sibhekele bazane evikini, inkosi sevikini. Nisasebenza uNkulunkulu abe nani. Hallelujah. Nivikeleke. Niphonyoke. Niphonyoke kakhulu. Labamabhizinisi abo aphumelele. Amen. Amen. Siyabonga mfundisi kusivalele. Singatikhandzi sesibaleka ebantfwini labamemete Nkosi, Nkosi, sathi siyakhulwa, eyi sibambile kadzeni ngani ngekho sisifundza abantu baye bathi bakholwa basuke emhlabeni. la ezulwini straight ukhathi ukuthi umuntu akayi nalezulwini ukuthi kunalatinto nangadinaki lo mzalwane kanzi ndiyaphazamisa kwejeni ezulwini. Mfundisi usichushisa kuthi leto bazalwane lokuyakuwecula ukuthi angeke kube kuhle ukuthi sicabange ukuthi ezulwini uthandazela abantu basuke bebe ngetinyawo nani nani kulale tintfo longatinaki nje phansi inhlitiyo yakho solo wangene evangelini ayigucuki lenhlitiyo ukuthi eyi bazalwane nawuke wa-athenda amanye amavuso akho solo wa-athenda lisho kukhulunywa umshado. Batakutshela laba sebaphume emshado bathi a person onenhlitiyo eningi mangasikhulumela izulu the relationship nje yasemhlabeni, a person is going to be problems. So ngiko lokhu indzaba yenhlitiyo bazalwane noma ngakuyena nje ngakuwe ikuthandazele bazalwane kunikele uNkulunkulu ukuthi Nkosi, I don't want to have inhlitiyo kanje eloyibala tintfo asinike ini inkosi, because by so doing kunetintfo letilangelwa longakhona ukudela uma inhlitiyo yakho inenhle endzaweni lekahle naNkulunkulu. Inkosi yomsebenzi usiza sitawuthandaza bazalwane futhi ngoba bekhe tasithandazela asibonge livi lenkosi bese uyazivalela. Kwami ukukhumbuta bazalwane ukuthi nasiphuma kule nkonzo njengoba seshido ukuthi batawucela ukubona ibhodi bazalwane nibafundisi batawusala ngoba le nkonzo yanamuhla batobona senior pastor Amen Namandla. Bese ngalo mhla 9 February bazalwane kuba nomhlangano wonyaka webandla lesithi AGM. 9 February awubuka amakhalenda omsonto bazalwane ngeliphutha lokusho ukuthi itawukholwa njengalendlela esikhona ngayo inkonzo ngene ngalo 11 iphele le nkosi tasole iphele khona. Then sizoba ne-break bazalwane where meals will be provided ngisho sibakanini abazalwane lesingakudla kuleyo Sunday leyo silungele ukuthi sizophinde singene kule annual general meeting. Inkosi yami sisiza ukuthi nje bafinisha le-AGM after church ngalo Sunday mhla ka-9 February. So sitawuyenza lo Sunday lolandzelako nololandzelako bese singena kule AGM. Kulo mhlangano loyo kumele senior pastor namanye bazalwane bafundisi bonke ibhodi yebandla ama-subcommittees onke ama-subcommittee abe khona abazalwane kulo mhlangano ukuthi nje ngimemetele ukuthi inhlelo lokuqala bajadati tuziholile ibandla then the next week Sunday angisho senginike ilovu phathisho ukuthi nangabe khona kuhlelele 9 nakushifteka kubuyise ngala ku-2 attend so that ngalo 9 all leadership bazalwane ibe khona bese-ke nemamemba ebandla nawa-invite kulo mhlangano noma sengigcizelela kulabo ukuthi kwaza sinekufuneka ngokubuka kulungena sokungena sithi sifuna lutho ngasekho lomoya bese-ke nathi as church members we are invited bazalwane kwe-AGM. It's not for leaders phela lama-leaders sigcizelela ngokuthi atomeka sure ukuthi attend bese nathi as church members sesiba ingxenye yale nkonzo. Amen. Bese kwegcina-ke le WhatsApp group bazalwane ayike yachubeka nokusebenza 21 days short sesiyimile nje kusebenza ngenhlanhla le kahle la Christian Bible Church awuzibuseli ka WhatsApp bazalwane maseyivaliwe seyivaliwe nje asa interact kuyo up until 21 days enyakeni lodaba lesingako nalokuphuma nangabe kungaphazamisi uqala ukuthi ungaphumi ushiye nje kunjalo itawulo i-question nje question igcina ungasayiboni idasile next year uyibona seyiyakuvusela sigcina 21 days. Le social media platform ke ya Facebook na YouTube lawo ngatahlala khona bazalwane singachubeka si-interact kuwo lawo platform lawo. Amen. Bazalwane lawo sihlangana bese kufundisa khona sithandaze asibone ivi asivalele inkonzo. Amen. Siniketa dvumo uNkulunkulu wethu emini ngeligama laJesu. Siyabonga Nkosi ukukhuluma kwakho namuhla. Sibandla simile ngetinyawo tethu siyatithandazela. Sithi wena Nkulunkulu longumnikati wawo onkhe emandla nalokhona kugucula inhlitiyo. Siyatithandazela Nkosi kwekutsi nati inhlitiyo tetfu. Nkosi ti-even ti-wicked sitiletsa kuwe sisi Nkosi selekelele sibantwana bakho. Asifuni Nkosi kwekutsi natsi sibe bantfu labatawutilandvulela kwekutsi Nkosi sentile imisebenzi lemikhulu sishumayele senta konke kodvwa bese kutsiwa sibenti balokubi asatiwana kwatiwa. Siyatithandazela Nkosi njengoba naDavide atikhalela ukuthi Nkosi gucula inhlitiyo nasi siyatithandazela namuhla ukuthi shintsha Nkosi ngekhatsi lethu. Asifuni Nkosi kwekuthi naPawula lapho athi nxusela kwekuthi akathandazelwe angathi sekashumayele labanye bese naye uyalahlwa. Nasi Nkosi siyatithandazela namhlanje emini ukuthi we don't wanna miss heaven. Sibe sele incumbi yemisebenzi sithi Nkosi selekelele create in us a new heart. Dala Nkosi inhlitiyo lensha kithi. Create in us a pure heart, Almighty God. Khonza kahle Nkosi bekuthi nasinale nhlitiyo lehlanzekile sitakubona wena Nkulunkulu. Siyatithandazela Nkosi naba abantwana bakho uyabati. Siyabonga emandla elivi lakho, siyabonga ngokuthi Nkosi tinhlitiyo tabo taba netawugucuka, taba tinhlitiyo letawuhlatshwa livi lakho. Akutaba bazalwane labatawuchubeka bachubeke basale emikhibeni yabo, bachubeke baphile bangabi bazalwane sebahlatshwa nalivi lakho. Siyatithandazela Nkosi, sithandazela sivikelo sakho siyaphuma kulo mhlangano. Sisi Nkosi vikela labangcwele bakho basatawuhamba ngetimoto bavikele Nkosi baphephise jike uhlangabetane netisingingo tabo bentele umusa wentele kubathatha nemfundiso ngegama laJesu Kristu amen.